أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Назиъат тафсир деш хьадогӀуш дара вай. Вай тӀекхаьчна аята: أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: шу ду кхолла хала я стиг, стигал кхолла халоха ду, боху АллахӀа, Ӏазза ва Джалла. بناها, цо кхоьллина ю-кх, йоьгӀна ю-кх иза, и стигал. ХӀара инкарло еш болу мушрик наха деш долу къамел ду хӀара, валар кхул хьалха деана къамел чохь муха дара, деллачул тӀаьхьа вай гӀовттур ду, вай гӀовттахьама тхан хьал дика хир дац хьуна бохуш, кхаьрдаш боьлуш мушрик нах хилла-кх. Цундела шаьш кхоллара, шаьш деллачул тӀаьхьа гӀовттар шу цец хӀунда дуьйлуш ду, боху АллахӀа, Ӏазза ва Джалла. Шу вукху цхьацца долу АллахӀа хьаза аяташкахь даладо, шу гӀовттар хала хӀунда ду цунна, шу кхоьллина волу, боху цо. Шу الذي أنشأكم, дуьххьара дуьйна шу кхоьллина верг вац, цунна хала ма дац, шу деллачул тӀаьхьа шу юхахӀитта. Шу боху ахь, шу кхоллар ду хала, я стигал кхоллар хало ду. АллахӀна цхьа а дац и хало. Делахь а, вай ойла йича, вай тидам бича, адамел кхолларел адам кегий стигалахь мел даккхий хӀуманаш ду, седарчий, малх, бутт, иштта масу, كل في فلك يسبحون, хӀора а шай лелаш ду-кх, АллахӀа мел кхоьллина даккхий седарчий, шайн ос тӀехула лелаш ду-кх и шадерг. Даккхий хӀуманаш ду-кх цу стигалахь, цига галактика вай хӀинца цига Ӏилма массо метте кхаьчна дац-кх, массо метте аьлча, хӀума дац-кх аьлла санна, дукха хӀума дац цунах хууш дерг. Седарчий ду бакъ 7000 тысячи световых лет ду бах, если цун свет, цун нур ду боху хьакхечу дерг. Уггар сихниг оха дуьнен чохь и серло ю бах, серло дӀакхетар. Доцца аьлча, и цхьа дуьнен стигал бен яц. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. Дуьнен стигал ша хазийна седарчашца боху. И оцу дуьнен стигал тӀе вай кхаьчна дац, мел вайн хиъна дац адамашна. Цундела боху цо, шу цец хӀунда дуьйлу шу, шаьш кхолларх, шаьш деллачул тӀаьхьа гӀовттар цец хӀунда дуьйлу шу? АллахӀ Ӏазза ва Джалла-м стигланаш кхоьллина вац иза. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ Шу кхоллар ду атта, я стигал кхолла атта? Оцу стигалахь мел даккхий хӀуманаш ду цигахь. Шу тӀекхиъна а доцуш, шу кхуьур доцуш долу хӀуманаш ма ду цигахь. بناها, ша йоьгӀна и стигал, кхоьллина ша и стигал баха. Кхоьллинарг ша ву шуна. Шу кхолла, шу деллачул тӀаьхьа, шу денна дан, шуна хьесап дан, шена цунах и цхьа а чотталуш хӀума дац шуна. ТӀаккха боху: رفع سمكها, оцу стигал бохь хьалаайбина ша боху. فسواها, цул тӀаьхьа кхоччуш долу кеп делла ша, куц делла ша цунна. Цхьана лекхий, лохий, охьатаьӀний, хьалатаьӀний яц иза. Цхьана эшшара, цхьа исбаьхьа кхоллам бина ша цунна, куц делла ша цунна. Баха, оцу стигал. Ман хаьа, мел дукха хӀума ду оцу стигалахь. Мел дукха хӀума ду цигахь лелаш, седарчий ду, малх бу, малх хьалаболу юха чу бузу, бутт бу, зама лела, массо а хӀума шен-шен чухула лелаш ю. رفع سمكها فسواها. Цуьнан бохь хьалаайбинарг ша ву. Иштта и стигална уггар кхоччуш долу куц-кеп делларг ша ву боху. ТӀаккха хӀун дина ша? وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. وأغطش ليلها. Ша оцу стигална буьйса юй, Ӏаржа йоккху ша баха цу боданца. Вайна гӀо Ӏаржъелча стигалахь хета кхунна иза. Ас стигалан буьйса юй, иза Ӏаржйиннарг ву ша боданца. «وأخرج ضحاها». Ас стигал юй, цуьнан и сел йоккхуш ву ша, Ӏуьйранна нур арадаларца, арадаккхарца. Иштта сел йоккху ша иза, и стигал. Буьйсанна Ӏаржйо ша и боданца, дийнахьа нуьрца сел йо ша и. И лелош верг ша вега, ша ву шуна бохуш, хӀунда цаьрца туьйхуш ду? Деллачул тӀаьхьа шу гӀовттар шуна хьесап дар цунах. Ва тӀаккха, «والأرض بعد ذلك دحاها», ша. «والأرض بعد ذلك دحاها». Цул тӀаьхьа латта а даржийна ша. ХӀинца кху меттехь Ӏеламнаха ишкал яло. Кхузахьа, кху оха аятехьа, «والأرض بعد», дуьххьара стигала кхоьлла, кхоьллина, цул тӀаьхьа латта кхоьллинчу санна ма кхетало. Кхетало бан вукху аятчигахьа, масийтта аят деана цигахьа, «خلق سبع سماوات، ثم استوى إلى السماء، خلق سبع سماوات، هو الذي خلق سبع سماوات، ثم استوى إلى السماء». Масийтта «وللأرض». Масийтта меттехьа латта кхоллар хьалха деана боху Ӏеламнаха. Аятчигахьа, хӀинца суна дага ца догӀу иша аятча, делахь а. Латта кхоллар хьалха деана, цул тӀаьхьа стигал хьалхайо. А кхуза окху аятехьа дуьххьара стигал кхоьллина, цул тӀаьхьа латта кхоьллинчу санна ма кхетало боху. Ибн Ӏаббасигара Ӏеламнаха тафсир далла ду кху хьокъехь деанарг. Муха дара и аят? هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Шуна латтахь мел дерг кхоьллина, ثم استوى, тӀаккха стигал тӀевирзира иза, тӀаккха и кхоьллира цо аьлла. Деана ду кхечу аятехь. Кхин цхьа аят а ду цигахьа, латта кхоллар хьалха хилар гойтуш. Окху аятехьа кхузахь стигал хьалха кхоьллина. Стигала иза хьалха кхоьллина гойту. Ӏеламнаха цунна оцу аятехьа, шина аятехь жамӀ дечу хенахьа, тайп-тайпана тафсираш дина. Делахь уггара Ибн Ӏаббасин ду масала далуш дерг, Дала къинхетам бойла цунна. Цо аьлла, латта хьалха кхоьллина, «في يومين» бохуш ду и аят. Сурат Фуссилат дара бохуш, Фуссилат чохь дуьйцу, Фуссилат чохь. Ша латта стигал кхоллар дуьйцу. Цо аьлла, дукхах долу аяташ ма-боххара, латта кхоллар хьалха ду аьлла. Цул тӀаьхьа стигал кхоьллина аьлла. Кхоьллина цо уьш. Цул тӀаьхьа «والأرض بعد دحاها», латта даржийна бохург, и кхоьллинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа даржийна и боху цо. Кхоьллина хьалха хилла и, амма даржа тӀаьхьа дина аьлла. «دحو الأرض كان بعد السماء» боху цо. «بعد خلق السماء». Латта хьалха кхоьллина, тӀаккха стигал кхоьллина, цул тӀаьхьа латта даржийна боху цо. Цунна дуьхь-дуьхьал догӀуш дац олу цара иза. Латта даржийна бохург хӀун ду аьлча, окху аят тӀаьхьа долуш долу аято тафсир до боху. Латта дӀайса даржийна. «وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها». Цул тӀаьхьа латта дӀайса даржийра ша, муха даржийра ша иза? «أخرج منها ماءها ومرعاها». Оцу латтара хи хьаладалийтарца, орамча хьаладовлийтарца, дитт дерг, синтар дерг, орамча дерг, муьлхха лаьттара хьал мел йолуш йолу хӀума, и хьалаяларца. Латта дӀайса даржийна бохург ду, и хӀуманашца. Оцу аято тафсир дина олу Ӏеламнаха. Оцу аято хьадестина вайша хьалха долуш долу аят. «والأرض بعد ذلك دحاها», цул тӀаьхьа латта цо даржийна, муха даржийна цо иза? ДӀайса а даржийна цо, цул тӀаьхьа хи хьаладалийтина цо, цул тӀаьхьа дежийла а хьалаялийтина цо. Дежийла а хьалаялийтина цо. ХӀунда аьлча ша долу латта тӀехь дахар, хьуна дӀадогӀуш долу хӀума и ду боху. Хи. Хи хилийтар, тӀаккха лаьттара хьалайолуш хилар. Хи, цундела «يرسل السماء عليكم مدرارا». Стигалара шортта рицкъаш дуттур ду шуна. ДогӀа дуттур ду шуна, тӀаккха рицкъ хир ду боху. ДогӀа догӀу, тӀаккха дӀайийна хӀума хьалайолу. ТӀаккха вай юуш ерг шайга а мичара хуьлуш ду? Лаьттара хьалайолуш ю, лаьттара хьала ма ца йолу стигалара логӀа деъча. Иштта, лаьттара нагахь догӀанца дуьллу хи, нагахь хишца а дуьллу хьаладолуш долу татолашца. Цундела вай лууш долу рицкъа, вай дахар дӀадохуьйтуш дерг шадерг а хӀун ду? Хи ду, лаьттара хьалайолуш ерг а ю. Вай лууш долу жижиг а, лаьттара хьалайолуш буц, бежнаш юуш яцара, жижиг хир ма дацарий? Вай молуш йолу шура, оцу бежнаш дезаш дацарий? Шура хир ма яцарий, цундела боху цара. Иштта вай лууш долу бепиг кӀахьал долу, тӀаккха стоьмаш бийца а ца оьшу, дича латуш берг лаьттара хьаладолуш ду дит. Ша долу лууш долу рицкъа лаьттара хьаладолуш ду-кх. ХӀун дан далийтина цо ша? Ахража, латта даржийна, цул тӀаьхьа цу тӀе хи хьаладалийтина ша, иштта дежир хьалаялийтина. والجبال أرساها. Юха оцу латтана ша доьгӀна, чӀогӀа долу лаьмнаш доьгӀна ша цу латтехь. И латта дегар доцуш. Латта кхоьллинчу хенахь дегаш хилла боху аса. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «والجبال أرساها», латта гӀортачу аьлла цу тӀе лаьмнаш тоьхна дегачара, «أن تميد بكم». Иштта шун бола дегар доцуш, дӀагӀур доцуш иза, чӀагӀдира ша, сацадира ша и латта, цу тӀе лаьмнаш дохар царна. ХӀинца лаьмнаш тӀехула болчу лам бухахь кхин а бухахь хуьлу баха цаьрца. Цхьаболчара, валлаху аӀлам. «والجبال أرساها». Шадерг хӀун дина, хӀунда дина ша, шадерг боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «متاعا لكم ولأنعامكم». Шуна, шу хьайбанашна цунах цара пайда оьцур болуш. Мел пайда оьцур болуш, цхьа кӀезиг заман чохь, «ومتاعا إلى حين» аьлла ву-кх аятехь. Цхьа кӀезиг заман чохь. Ва дуьнен чу йоккхуш йолу зама юй, оцу чохь бен оьцуш бац вай пайда. Цул тӀаьхьа долуш ду и шадерг. Вайн Дала мел долу ниӀмат ча вай хан тоьхна бен пайда оьцуш бац цунах. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Даьхни, доьзалш, дуьненан хазалла ша хазалла ю, цхьа кӀезиг заман чохь вай пайда оьцуш. Цул тӀаьхьа уьш дӀайолу, хӀун бу хӀуьйсу, «والباقيات الصالحات», дика Ӏамалш бу хӀуьйсу. Вайн каронега дика Ӏамалш бен яц. Цундела оцу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш хила веза шу бусалба стаг. «يتبع الميت، إذا ما، يتبع الميت ثلاثة», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Стаг велча кашнаш дӀавуьгучу кхоъ тӀехь доьду цунна. «ماله، أهله، وعمله». Цуьнан даьхни, цуьнан доьзали, цуьнан Ӏамалши. «فيرجع اثنان», шиъ юхадогӀу, «فيبقى واحد», цхьаъ буху дуьсу. Доьзали, даьхни юхадогӀу, Ӏамалш цуьнан царна юьсу. Оцу доьзало и даьхни шайна юкъахь дӀасакхуссий, кхин тӀехь дӀа а доладо. Хьуна юьсург хьан Ӏамал бен яц. Цундела хьо дийна волчу хенахь ахь делла долу сагӀа хьуна дуьсур ду. Ахь кхаьбна долу марха хьуна дуьсур ду. Ахь дина долу ламаз хьуна дуьсур ду. Ахь Далла хьехор хьуна дуьсур ду. Хьо бусалба нахаца дика хилар хьуна дуьсур ду. Дика Ӏамалш бен вайна юьсур йолуш яц, цунах бен вай пайда оьцур болуш бац. Цундела хьекъал долу стаг ву, шен тӀаьхьалонан ойла йо. Дуьнен чохь, эхарт диц ца дина дуьнен чохь дегӀаламаш тӀаьхьа ваьлла стаг, и хьекъал долуш стаг вац, хьекъал эшна стаг ву. Валахьара шен тӀаьхьалонан ойла йилира цо. Ша дӀавала везаш ву, ша вала везаш ву. Суна ас мацаллиг цӀа хедар йоцуш йолу хан ю вайн тӀекхачош. Ялсамани чохь валахь, массо а заман чохь хир ву хьо, жоьжахати чохь валахь, массо а заман чохь хир ву хьо. Дала шен къинхетам хьала ца ваккхахь. Цундела хьекъал долу нахана доссийна ду дин, Къуръан. «إن في ذلك لذكرى لأولي النهى». Хьехам хуьлу цунах, хьекъал долчарна. «لذي الحجى», аьлла. Хьекъал долчарна. Васит: «لعلكم تعقلون، تتفكرون». Аша ойла йийр яцара техьа, цара ойла йийр яцара техьа, аша тидам тӀебохуьйтур бацара техьа аша. Олу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна, кхунца Ӏамал яр лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Ас дина долу къиношна со дохко ваьлла хилча, тоба дина хилча, къематдийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла бекхам бийр буй суна царна? АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна гойтур ма ду уьш, ахь хьаьрчина долу къинош. Гойтур ду уьш. Амма хьуна бекхам ца байиш йолуш вуй. АллахӀ хьалха жоп дала дехьа долуш дац вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ахь тоба дича, хьуна массо а къиношна гечдеш ду. Тоба дина долу къа терзан тӀе дуьллуш а дац къематдийнахь. Амма хьуна шена ша дӀаяздина дуй, ахь лелийнарг хьалха охьадиллар ду. Доцца хьесап дийр ду аьлла, хьисабан ясира аьлла. Доцца хьесап дийр ду цунна аьлла. ТӀаккха доцца хьесап бохург хӀун ду аьлча, пайхамара жоп делла Ӏайшатана, доцца хьесап бохург хӀун ду, «Иннама заликум Ӏард», аьлла, хьуна гойтур ю хьан Ӏамалш аьлла. Амма, «ва нукъишал хьисаб, факъад хӀалака». Амма хьоьга бехк боккхуш хенахь, ахь дина долу хӀуманна хьоьга жоп доьхуш хьо дӀадолу къематдийнахь, иза цунна Ӏазап хир ду аьлла. Цунах кӀелхьара цхьа а валалур вац аьлла. Цундела вай тоба дой, далли вай тоба дича, даггара тоба дича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна гечдеш ву. Цхьа а Ӏазап ца деш, хьуна геч а дина, хьо ялсамани чу вахийта йиш йолуш ву иза. Делахь а, ахь тоба ца динчохь а, ширк доцург массо а къиношна гечдан йиш йолуш ву иза. Ахь тоба ца динчохь а. Цунна АллахӀ лаамна кӀелхьара ду иза, аьлла Ӏеламнаха. Амма ширкана цунна тоба деза. «Инна Аллаха ла ягъфиру ан юшрака бихи ва ягъфиру ма дуна залика лиман яша». АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша ширк дечаьрга гечдеш вац, ширк доцучун, кхидолчун шен луучун гечдеш ву ша. Шен луучун. ТӀаккха ширкана тоба дича гечдар далил хӀун ду, бух хӀун бу аьлча, вукху аятехь: «Къул я Ӏибадияллазина асрафу Ӏала анфусихим», ахьа ала, сан лайшка, шайн догӀмашна зе дина болчаьрга, керстанал дарца, къинош хьаьрчдарца, Ӏеса леларца. «Ла такънату мин рахьматиллахь», АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетамах аша дог ма дуьллийла. ХӀунда? «Инна Аллаха ягъфиру зунуба жамиӀа», АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а къиношна гечдеш ву. Маца? Ӏилман ахь тоба дича. Ахь тоба дича, массо а къиношна гечдеш ву иза. Хьуна цо, ахь тоба дича, даггара тоба дина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьох цунах бекхам, бехк боккхур бац, иншааллахӀ. Шен къинхетам бина, ялсамани чу вахийтур ву. Амма тоба дина воцучохь, ширк доцучунна, царна а гечдан йиш йолуш ву оццул къинхетамо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «Ва рахьмати васиӀат кулла шай», аьлла цо, шен къинхетамо массо а хӀуманна кхачаме бу шен. Шен къинхетам массо а хӀуманна кхачаме бу аьлла. ТӀаккха паргӀат довла мегар дац. АллахӀ къинхетаме вара бохуш, паргӀат довла мегар дац. ХӀунда аьлча, МуӀаз дийцина хьадис ду-кх, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цунна царна говран елахь эмкалехь цунна тӀехьа тӀехина вогӀуш вара. Шега цо элира: «Я МуӀаз, атадри ма хьакъкъуллахӀи Ӏалал Ӏибад ва ма хьакъкъул Ӏибад Ӏалаллахь?» аьлла. Ша дийций хьуна, АллахӀан Ӏазза ва Джалла хьакъ хӀун ду цунна лайшна дӀадала дезаш? Цунна лайшна цо тӀедиллина. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен лайшна хьокъехь шена тӀедиллина долу хьакъ хӀун ду аьлла. Шена цара хьадала дезаш долу хьакъ хӀун ду аьлча, шена АллахӀ шена цхьаьна Ӏибадат дар ду, шеца накъост ца веш. Шена ша тӀедожийна долу хьакъ хӀун ду аьлча, цара шена шеца накъост ца веш, шен Ӏибадат дахь, ша царна къинош, ша царна Ӏазап дийр дац боху. ТӀаккха: «Афала убашширун нас?» Ша нахана кхаъ баккхий аьлла бах МуӀаз. Нахана кхаъ баккхий ша? «Ла тубашширхӀум», аьлла, ма баккха. «Фаяттакилу», уьш царна оцу хӀуманна тӀе а тевжина паргӀат бевр бу уьш, аьлла, дӀа ма ала аьлла цунна. Делахь ша валли хьалха, валли дӀадийцина цо хьадис. ХӀунда аьлча МуӀаз кхеташ ма вуй, и дийца йиш ца хилча, цо шега дуьйцур ма дацара, делахь хӀинца хан яц и дӀадийца бохург кхетта иза. Валли и хьадис дӀадийцина цо. Цундела АллахӀ къинхетам боккха бу, делахь АллахӀ Ӏазапаш шога ду дицдан ца деза вай. Шадидул Ӏикъаб ма вуй. ГӀафурур Рахьим ву, Шадидул Ӏикъаб ву. Къинхетам беш ву, гечдеш ву, иштта и бекхам бечун шога беш ву. Цундела таргӀиб ва тархӀиб олу Ӏеламнаха. Делан къинхетаме сатесна хила веза, цхьа тӀам бу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏазапех кхоьруш хила безаш ву хьо, оцу шина тӀам, оцу шина юкъахь лела везаш ву хьо олу цара. ПаргӀат ца вала. Декъалволчу АллахӀа массо а къиношна гечдойла вай. Деккхар дина вахарч вара со. хӀайкал даккхарах, и леладан магар, ца магарах лаьцна дийца. ХӀайкал боху, аяташ дац уьш даза дина, леладар. Оцу хьокъехь салафши, цхьаболчара цхьана агӀор ца магийна уьш деша деза аьлла цара. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда иштта олуш хилла. Цхьаболчара магадеш хилла уьш, Аятул Курси, цхьацца Фалакъ, Нас, бер долчу там хьала оллар. Делахь дика дерг массара цара дика дерг хӀун ду боху? Дешар. Цу тӀехь Ӏеламнехан къовсам бац, дешар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀаввизаташ дац, Фалакъ, Къулху, Фалакъ, Нас доьшуш хилла, хӀуп боху дегӀа тӀе хьокхуш хилла, бераш шина тӀе хьокхуш а хилла, чуьрчу доьзал юӀаввизу, ши, кана юӀаввизу Хьасан, Хьусайн, Хьасан, Хьусайнайн, цо, азкарш доьшура цо. «اللهم رب الناس، أذهب البأس، اشف وأنت الشافي» олуш хилла, Дела, нехан Дела ву хьо. Лазар дӀадаккха, лазар дарбеш верг хьо вара аьлла дина. «أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة». Делан кхоччуш дешнашца ларло-кх со массо а вочунах, аьлла. Массо а бӀаьргах ларло ша. ТӀаккха иза олуш хилла. Цундела иштта Фалакъ, Нас, Аятул Курси уьш доьшуш, уьш леладар, хӀуп боху дегӀа тӀе хьакхар дӀавуьжучу хенахь, и леладар дика дерг ду. Дика дерг Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалама, цо лелийнарг лелар, и гӀолехь дерг ду. Амма хьалтас мегий, ца мегий, леладан мегий, цхьаболчара магийна, цхьаболчара ца магийна, валлаху таӀала аӀлам. ЦӀийнда кхечаьрца общаться деш хилча, и цунна къа дуй бац нах ала бо. Общаться боху хӀун ду? Общаться нагахь санна цхьа зало дуьйцуш, цхьа по необходимости цхьа хӀума дуьйцуш валахь, ша ду, баккъал яло а гӀерташ, цхьа хӀума чекхдаккха гӀерташ волуш валахь. Делахь а, иза оьшучу барамел сов вала ца веза. الضرورات تبيح المحظورات олуш ду. Хьуна мегаш доцуш долу хӀуманаш а магадо, необходимость хилча. Делахь а вукху къаӀида, вукху правилахь ма бу, الضرورة تقدر بقدرها. Амма и необходимость шен барамел тӀехвала йиш яц. Цхьа яло гӀерташ хьан дӀа а волуш, схьа а волуш, нах боцуш, хьан боцуш волуш, оцу юкъахь цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, и ша ду. Амма догара хӀинца гӀардаьлларг, ялуш ялахь, яцахь къамелаш дарий, там, цу чу, там, тӀехьийза йоӀ юй, яций, бохуш долу хӀуманаш цхьа а шарӀо магадеш хӀуманаш дац, уьш хьарамнаш ду, уьш цара дикачунна тӀе ца вуьгу, цара юьхьӀаьржо ялайо. АллахӀ Ӏалашдойла вай массо а хӀуманах. ХӀинца тахана чӀогӀа даьржина ду-кх иза, зало дийцина бен, там, езаелла бен, йоӀ ца ялайой, зуда ца ялайой, езавеллачуьнга бен маре ца веди боху. Бух шарӀангахь бух болуш хӀуманаш дац уьш. Яла ялли, дола ялли болу безам шайтӀанера бу, ша бега. Цундела иза динехь мегаш доцу хӀуманаш ду уьш. Вайн керстанагара хьаэцна хӀуманаш ду уьш. Саг хьуна, адамаш хьуна довзар дац, ахьа мел чӀогӀа къамелаш дарх, дола яьлча бен, ялийча бен. Бусалба дин иштта, бусалба дино хьажа аьлла. Га, вист ваха а ваха, цкъа, шозза вистхилар гар мегаш ду. Амма цул тӀаьхьа долу хӀуманаш дац, там, годами, баттанашкахь къамелаш дар, безам буьйцуш, важа, важа, и цхьа а бух болуш хӀуманаш дац, уьш мегаш а дац, хьарам ду, царах беркат а ца хуьлу. Цхьа бахьана долуш, цхьана кӀирнах ламазаш юкъара доьлча, тоба дан деза я тӀе дан деза? Тоба дан а деза, тӀе дан а деза, шиъ цхьаьна дан деза, ламазаш муха дуьту, ламаз делахь хьо цхьа больницехь волуш, цхьа кхетам чохь воцучу хенахь хилахь-м, цигахь-м, кхетам чуьра ваьлла волчу хенахь-м, юха дан а ца деза иза. Кхетам чохь воцучу хенахь мукаллаф вац. В коме валахь, кхидерг делахь, и ца дуьйцу вай. Или наркоз елла хьуна, ламаз, 17 ламаз дахана кхаьчна наркоз юкъахь волуш. Хьо наркоз елли волу хан тӀехь ламаз дан деза, самеанчул тӀаьхьа ламаз дан деза. Цу юкъахь дерг ламаз дан ца деза, под наркозом волчу хенахь. Иза а доцуш, кхидолу мена ахь ца дина-кх ламаз, там, кӀадо йина, кхидерг дина, ламаз юха дан дезаш ду. Тоба-м хьала вахьа дан деза, цул тӀаьхьа юха далой, ца далой аьлла, Ӏилманийн къовсам ма бу цигахь. Да, ШафиӀи мазхӀабе юха дан деза бац цара, цундела юха дича гӀолехь ду. Валлаху таӀала аӀлам. Дуьххьара хаттар: хьайн ден цӀера метта хьайн тайпана цӀе язъян мегаш дуй? Ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь ца доккхуш хьалагӀаттар мунепикъан сифат ду олуш хезнера шена. Дуьххьара, кехаташ тӀе фамили бохург хир ду-кх, фамили, тайпана цӀе язъян мегий бохург хир ду-кх и хаттар. Но шен къоман, кхин иза, шен да воцчун кхечуьнга вила мегаш дац. ШарӀангахь шен да воцчу кхечуьнга вила мегаш дац. Хьо цӀе, хьайн да воцул тӀаьхьа, хьайн фамили ахь цигахь язйича, тайпана цӀе язйича, кхин галдаьлла хӀума а дац, цигахь фамили хила йиш йолуш ма ду. Цу тӀе цхьа тайпана тӀе хьан ма дуй шайн, хьан маца цхьа ворхӀе да, бархӀе да, цхьа да ма вуй цу тӀе, хьан даьлла хир ма ду иза, кхин галдаьлла хӀума дац. Цигахь кхин галдаьлла хӀума ца го вайна. ШолгӀа хӀун дара? Тасбихь доккхуш хьалагӀаттар дӀа яьккхина мунафикъ сифат ду. Мунафикъ нах уьш маьждиг чохь сиха арабохуьйтуш хилла. Дукхахьолахь хилла, хӀунда аьлча: «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Маьждиге ца богӀу уьш, бартал ца бевлла бен. Юха сиха дӀабоьлхуш а хилла уьш маьждиг чохь. Цундела иза мунафикъ нах лелийна хӀума ду иза. Маьждиг чохь хала ма ду царна Ӏа. Амма массарна иштта цӀераш техка мегар дац, арамаьл воцчун, хӀунда аьлча цхьацца сага некъахь вогӀуш хуьлу, я балха тӀехь ву сиха шен ламаз дина аравала везаш хуьлу, сиха хуьлу, хьашт хуьлу. Цундела арамаьл ваьлларг мунафикъ бохуш нахана цӀераш хетта мегар дац. Пайхамар заман чохь, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, оцу пайхамар ламаз тӀехь ши ракаӀат дина цо дӀадерзийначу хенахь, «فخرج سرعان من الناس». Миш сиха маьждиг чу арабовлуш берш бац, уьш арабевллера боху ши ракаӀат, диъ ракаӀат дешахь, пайхамар виц ца велла, арабаьлла хилла. ТӀаккха Зулъядайнца: «يا رسول، أقصرت الصلاة أم نسيت؟» аьлла. Ламаз дастина вай я виц веллера аьлча? «ما كان شيئا من ذلك». Иза дац, важа дац аьлла цо. Виц ца велла, я дац ца дина аьлча. «بلى قد كان», дара аьлла цо. «أكما قال ذو اليدين؟» аьлла, кхечара хаьттинчу хенахь, Абу Бакарс, Ӏумарс: «نعم», элира боху. Дацнех лапам. Доцца аьлча, хӀун ду, сиха маьждиг чу арабовла нах арабовла. Уьш пайхамар заман чохь хуьлуш хилла уьш. Арабовлуш нах. Шайн гӀуллакхе баха, боьхка-эцар, кхидерг, кхидерг царна сиха гӀуллакх дерг, хьашт дерг, тайп-тайпана хуьлу нехан хьолаш. Цундела нахана сиха вала цӀераш етта, сиха вала мегар дац, мунафикъ вуй, иза дуй, важа дуй бохуш. Аравала йиш юй аьлча, аравала йиш ю. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа шен дӀаваха йиш ю. Амма кхоччуш гӀоле дерг хӀун ду, суннатехь дерг хӀун ду, фарз ламаз дора цо. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь доккхура цо, Дела хьехавора цо. ТӀаккха шен Дела хьехавой, цул тӀаьхьа шен чу а воьдий, шен чохь суннат, тӀаьхьа дала суннат дора цо. Иштта кхочуш дерг ду, والله تعالى أعلم وأحكم. А правда, если против имущества людей был совершён грех, против, то нужно сначала у человека попросить прощения или у Аллаха? Вопрос, хьакъ дуй, АллахӀ хьакъ ду, халкъан хьакъ ду. АллахӀ хьакъ ду, хьо халкъан хьакъ ду. Ший цхьаьна догӀуш а хуьлу нагахь. Нехан ахь цхьа хӀума хьаяьккхина-кх, хӀума лачкъийна-кх ахь. ХӀума ахь лачкъийча, оцу стеган хьакъ ма дуй, цуьнан хьакъ юхадер. Ахь АллахӀе тоба дина, со дохко ваьлла аьлча, кхачаме дац, кӀелхьарволуш вац со. Оцуьнан хьакъ юхадерзо дезахь, я и таккхинтера ваккха везахь. И бутт ду цигахь лууш дерг. Амма декъа хьакъ, АллахӀ хьакъ дерг дуй, хьоьга хьарам хӀуманна дӀа ма хьажа аьлла, хьо дӀахьаьжна. Цигахь тоба до ахь. Иштта, цхьаьна ший цхьаьна догӀуш а хуьлу. АллахӀ хьакъ, нехан хьакъ цхьаьна догӀуш а хуьлу. Доцца аьлча, АллахӀ хьакъ тоба дичахьана долу. Халкъан хьакъ тоба дан а деза, хьакъ юхадерзо а деза, и къинтӀера ваккха веза. والله تعالى أعلم وأحكم. Директ вала хан лару дац вай. АллахӀа Ӏалашдойла шайн дарш. Ша зударшца остеопати еш болх беш ю боху. Суна хууш жин дерш бу. Суна нисделла дац, амма цхьацца долчун жин дистхилча хӀун дан деза ша боху. Хьатта, хьан боху сацо беза-кх, шен жин, шен мал тӀехьа, шен даб дайта деза-кх, хьуна хуур ма дац цигахь хӀун дан, цигахь баккхий белхаш ма бу, массо а хӀумнаш дӀасаяьлча цо хьала айина лаьтта хӀун дан йолу. Инзаре онда хӀума ма хуьлу царна чохь. Цундела иштта саца а дина, шен даб дан дӀаяхийта еза. Валлаху таӀала аӀлам. ШолгӀа зудчун хӀун ял ю боху, собаре хила чекхъяьлча? Даима и дуьххьара йолчун джихад даьккхина санна мел бу олу, шолгӀачун цхьа а мел бац, шинний бу-кх иза мел. Дуьххьарчун тӀеялийна йолу дела, олу иза. Цунна испытание, хӀокху дуьнен чохь ша долу хӀара дуьне дуй, хӀара дарул ибтилаъ ду хӀара, дарул ахьзан ду хӀара. ХӀара вай зуьйш долу хӀусам ю. Вай сингаттаме хӀусам ю хӀара. Вай мел чӀогӀа самукъадаккха гӀирча, дуьнен чохь самукъадалар дац. وما متاع الحياة الدنيا، وما متاع الحياة الدنيا إلا غرور. Дуьнен чохь долу самукъадолуш дац, Ӏехалуш бен дац уьш. Адам Ӏехадолу дуьнено. Цундела зераш тайп-тайпана хуьлу. Баш нах рицкъ даккха дезаш бу, сагатдан дезаш бу, зуда доьзал кхаба безаш бу. ТӀаккха нагахь хало тӀееанча, бусалба нах тӀебеанча, гӀазоте баха безаш бу, кхидерг хуьлу, кхин тайп-тайпана, иштта асумнаш царна иза беш нах. А зударшна зер хӀун ду? И майрачо, и царах цхьаъ ду-кх и майрачо зуда яьлча, собаре хилар. ТӀаккха и шолгӀаниг а, иза массарна и ревность, массо а зударшна долуш ду-кх и чудиллина. Собаре хила беза, хӀунда аьлча Дала магийна долу хӀума цо динехь собаре хила еза. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Аьлла, и аят далийна цхьацца болу Ӏеламнах. Ас цара иман дилар ма дац, шайна юкъа мел доьжна долу хӀуманна хьоьга цара хьукам дайталц. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Цул тӀаьхьа ахь дина долу кхел яц, цунах уьш реза хилла дагца, кхоччуш уьш реза хилла цара, кхоччуш иман дилар дац. Цундела иза пайхамар суннат ду. Цхьаъ, шиъ, кхоъ зуда бахкуш хилла, асхьабаш бахкуш хилла, массо а метте долуш ду и вай динехь. تكاثروا، تناكحوا، تكاثروا, зуда бахкабе, дӀасадаьржа, فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. Къематдийнахь со дозалла деш хир ву, сан уммат уггар дукхах дерг ду бохуш. И зуда бахкабар и вай бусалба динехь суннат долуш ду. مثنى وثلاث ورباع. Шиъ, кхоъ, йиъ бохуш. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Нийсо йийр яц аьлла хетахь, цхьаъ. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха основа масийтта хилар ду баха, основа цхьаъ бен яц, цхьаболу Ӏеламнаха иштта аьлла, ШафиӀис основе цхьаъ хила еза аьлла, хилар ду аьлла ваша. Доцца аьлча, муха далахь, и зуда бахкар вай динехь ду-кх иза. И суннат ду, вай цунна дан хӀума а дац. Дезачунна деза иза, ца дезачунна ца деза иза. Цундела иштта хӀума тӀедеъча, цо хьарам ма ца диний, ца дина, хьо собаре хила еза, хьо а хила еза, бохург хила еза, кхозлагӀниг, йоьалгӀаниг хила еза. Вай собаре хила деза. ТӀаккха, амма хьарам диний, оцунна реза ма хила. Хьарам къамелаш деш буй, хьарам зудаберашца волавелла лелаш вуй, оцунна хьан реза ца хила бакъо ю, оцу меттехь хьан бакъо ю. Им цунна ма леладе баха, юхавала баха. Я боьха лелаш ву, я кхидерг лелаш ву. Муьлхха далахь динехь чохь хьанал а, хьарам а и хила езаш ю вай рамкаш, вай дозанаш дуй. Хьанал хӀума диний, муьлххачу адамо хьуна хаа деза, цигахь цхьа а эхь доций. Хьарам хӀума диний, цигахь эхь а ду, мегаш а дац. Иштта, оцу хӀуманаш царна а хьайна, вай дозанаш лардичарна, шадерг атта хуьлу. АллахӀ атта дойла массарна. Ӏилма Ӏамош ву ша боху, Ӏилма шен мелла а деза далийта хӀун доӀа дича гӀолехь дара шен боху. Ӏилман дозалла, пайхамара олуш хилла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь дуьненан хӀуманна тӀехь цхьанна меттехь хьайн дуьненан хӀума деха ца аьлла цо. وقل رب زدني علما, ахь ала, я Мухьаммад, Рабби, хӀай сан Дела, زدني علما, Ӏилмангахь со ваккха сан. АллахӀа пайхамаре де аьлла долу доӀа де. قل رب زدني علما, رب زدني علما аьлла доӀа де. Аллах, оха важа хьадис, «اللهم إني أسألك», пайхамар цу тӀехь деш хилла, Ӏалайхиссалам. «اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا». Я Аллах, аса пайда долу Ӏилма доьху хьоьга. Хьанал рицкъа доьху ас, къобал хир йолу Ӏамал а доьху ша. И хӀокху доьхуш доӀа деш хилла пайхамар. Хьайна хала долчу хенахь, «اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا». Я Аллах, хала дац-кх. Ахьа массо а халаниг аттаеш верг ву хьо аьлла. Ахьа аттинарг бен атта дац-кх аьлла. Иза доӀа дара хала долчу хенахь. Дуьххьара Ӏилма Ӏамочу хенахь хала хуьлу. Хьо тӀе а вуй, къаьсттина школехь дешна воцург вуй, цунна чӀогӀа хала хуьлу. ХӀара корта буй, болх байта безаш ма бай хӀара. Мышца ма хуьлу, ахь качать мел йо, жимурш цуьнан спорт лелош волу стагана гиний, любой спорт тӀе дӀаэло-кх иза. Жимурш дуьйна, цхьа борьба лелийна цо, бокс, миччахь, муьлхха дӀалело иза. Амма всю жизнь жимурш дуьйна чохь Ӏийна волу стага, цунна муьлхха цхьа эчиг хьала эча, цунна чӀогӀа боккха бала бу иза. Иштта жимурш дуьйна шен доьша а доьшуш кортиг болх байтинчуьнга, цуьнга дешало. Дуьненан Ӏилма Ӏамийна цо, эхартан Ӏилма Ӏама кхин а атта хуьлу цунна. Амма вай дукха хьолахь хуьлу, цу школехь деша а ца доьшуш, лела а лелий, юха, ну, иман, дин дезадала доладелчу хенахь, юха Ӏилма Ӏамо тохало олий, хьал меттахъхуьлу. ТӀаккха аса меттахь хала хуьлу. Ла юха ца веза иза, Аллах зуьйш ву, собаре хила веза. Жим-жим, жим-жим дуьххьара, цхьа хан заманчохь хьо тӀе а ваха. Цул тӀаьхьа цхьа заманчохь хьуна атта хир, аттачу долу иза. Цул тӀаьхьа цхьа зама йогӀу, хьо и ца Ӏамийча мага ца мега. Хьан дахар кхин агӀор ган а ца го хьуна. Цхьаъ ца еш, цхьаъ дагахь ца Ӏамийча, цхьа хӀума ла ца доьхча ца мега хьо динехь. Хьуна хьайн дахар эрна дӀадоьдуш хета. Ибн Акъил Хьанбалис ма аьлла, да, воккха мухьаккъикъ ву-кх цо, воккха Ӏелам стаг ву-кх цо. Со доьзча долчу хенахь шен Ӏилма Ӏаман лаам лекхар бара шен 20 шо долчу хенахь чул аьлла. Шега цхьа хӀума Ӏама ца елча, еша ца елча, кхечуьнга еша олура ша, ладогӀара ша. Кхин ма цомгуш вижина волчу хенахь уллечуьнга цхьа еша олура ша. Оццул чӀогӀа Ӏилма лаам лекхар бара шен доьзча шен долчу хенахь, 80 шо долчу хенахь. Султанул Ӏулама Ӏиззуддин Ӏабдуссалам, 40 шо кхаьччул тӀаьхьа волавелла, 40 шо кхаьчча волавелла. Ӏилма Ӏамадо. Султанул Ӏулама, Ӏеламнехан султан аьлла цӀе яхана ву иза. Цу дайзина жайнаш инзаре гӀардевлла жайнаш долуш шен. Цундела Ӏилман дозалла дуьйцуш, хӀуманаш, хьадисаш, «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Цхьаммо некъ лацахь, Ӏилма лохуш некъ лацахь, АллахӀа и некъ цо лацар бахьана долуш ялсамани чу боьду некъ атта бийр бу цунна боху. ТӀаккха, «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен лайна цхьа дика далийча, динехь кхетам ло ша цунна. ТӀаккха Ӏилма Ӏамо дӀавоьдуш хьан вогӀучу хенахь стигалара хьозарчаш цунна доӀанаш деш ду. Хи чуьра чӀерий цунна доӀанаш деш ду. Маликаш букъ тӀемаш охьадоккхуш ду цунна. «رضا بما يصنع». Цо дечунна реза хилла. Иштта Ӏеламнах хилла, Ӏеламнех тароджамаш йоьшу ахь, Бухари, Муслим, цара Ӏилма муха Ӏамийна цара, хӀун дора, хӀун ца дора цара. ШафиӀи, Ахьмад, имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла царна массарах. Ӏилма Ӏамош цара хьаьвзина халонаш йоьшу ахь. ТӀаккха хаьа хьуна, хьо мича новкъа тӀехь ву. Хьо новкъа тӀехь, ялсамани боьдуш болу некъа тӀехь ма вуй хьо. ТӀаккха хьо хала далахь дӀавоьду хьо цу некъа тӀехь. Декъалволчу АллахӀа тавфикъ лойла. Шен массо а сингаттам хуьлу боху, массо а ял дог оьхуш шен боху, и хӀун бахьана долуш, хӀунда хуьлу те ас? Иштта хьал далахь, бӀаьрг хилла хила мега. БӀаьрг хилла хила мега. БӀаьрг хилча, «العين حق» ма аьллий пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. БӀаьрг хилар бакъ долуш ду шуна аьлла. ТӀаккха цундела, «لا حول ولا قوة إلا بالله», иттаза хьайга дешало, хьажал, бӀаьрг хилчаьрга дукха ца дешало, мотт нисло церан. «حسبنا الله ونعم الوكيل» а ца аьлла, «حسبي الله ونعم الوكيل» а ца аьлла, дукха, иза шена проверка луучун. ТӀаккха Къуръан доьшуш болу, дарбанаш деш болчарна тӀе а яхана, хьайна дарба дайта деза. ТӀаккха дӀайижале буьйсанна, Фалакъ, Нас, куьйгаш хьалаьцна, цу чу Фалакъ доьшу, Нас, Къулху доьшу, Фалакъ доьшу, Нас доьшу, хӀуп олуш, дин доьху дӀахьокхахь. ШолгӀа хьокху иштта кхузза хӀора дийнахь Аятул-Курси доьшу ахь. ТӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна азкараш дац, уьш ларъян деза. «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» 100 алахь. «كانت حرزا له من الشيطان». يومه حتى يمسي». Ӏуьйранна алахь суьйре тӀекхаччалц шайтӀа ларор ю хьо. Суьйранна алахь са хилалц ларор ю хьо. ТӀаккха юха «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» олуш, Ӏуьйранна суьйранна азкараш доьшуш, иштта белхаш бан беза тӀехь, Дела хьехош хила веза. Жим-жима дог паргӀат, Дела хьехорца дог паргӀат до. Ахь хьайна тӀехь болх мел бо хьуна жин далахь, уьш гӀеллачуьра. Церан ницкъ хьуна тӀера гӀелло, хьо паргӀат волу, хьо паргӀат йолу. Дела хьехорца бен дегнаш паргӀат долуш дац. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Дела хьехорца санна дегнаш паргӀат долуш хӀума дан а дац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀа маршалла дойла. Вай Къуръан доьшуш, вай Дела хьехош, вай ламаз деш, иштта ламаз тӀехь шовкъе долуш вай далахьара, вай даг чохь сингаттамаш хир бацара. Хьайн гӀайгӀа, бала, цкъа сужуде хьо воьдучохь, бала, сужуде охьадуьллу-кх, АллахӀе бел бу-кх хьайн гӀайгӀа, бале. Якъубас ма олуш: «إنما أشكو بثي وحزني إلى الله». Сайн гӀайгӀа, бала АллахӀе бел бо ша, «وأعلم من الله ما لا تعلمون». Делах лаьцна, АллахӀ хьокъехь лаьцна шена хаа шуна ца хуур аьлла. ТӀаккха Пайхамарс Билале олуш хилла: «أرحنا بها يا بلال». Билал, и ламаз, къамат, и ламаз дӀадаьхна паргӀат даха вай цу ламазца. «وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين». И ламаз дан хала ду хьуна, и даггара деш боцучарна, хушуӀанца, АллахӀна хьастаделла деш боцучарна. «الذين، قد أفلح المؤمنون», ма декъала хилла и муъминаш, муьлш? «الذين هم في صلاتهم خاشعون», шайн ламаз тӀехь АллахӀна хьастабелла, АллахӀна ойла тӀе а гӀоьттина, и ламаз деш берш. Ламаз тӀехь, Ӏибадат тӀехь санна дог паргӀат цӀена долуш дац. ХӀуъа дийча, Дела хьехорий, ламаз дарий, марха кхабарий, АллахӀа лойла вайна и паргӀато. Ахь хаа хууш къа хьачийча, къа латийча гечдой до дера. Хьуна ца хууш хьачийна долу къаний бен гечдо, геч ца до моьттуш вай далахь, иза харц ду. Хаа хууш хьачийна долу къа ма ду гечдеш. Муьлхха, Ӏеламнехан цу барт хилла. Вайн метта ца хуучу долчунна бен гечдеш дац. Ца хууш долчунна гечдеш ду, хаа хууш долчунна гечдеш ду, тоба динчул тӀаьхьа. Ца хууш динарг-м тоба ца дича гечдеш ду, ийцу шуна а башхалла. Ца хууш динарг дуй, цунна тоба ца дича гечдеш ду. رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه, аьлла пайхамар. Сан умматан кхо хӀума гечдина ду. Ца хууш динарг, вицлуш динарг, нуьцкъаш дайтинарг. Гечдина ду. Амма хаа хууш динарг хьо хаа мегаш доций. Делахь хьоьга даьлла-кх, тоба до-кх ахь. Тоба дича АллахӀ гечдеш ву. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Массо а къиношна гечдеш ву ша боху. Со йоӀаца вистхуьлуш вац, мегаш дац ас аьлча, ут олий, ма чӀогӀа, чохь цхьа воккха пекъар вай, ахьа муха яьлла йоӀ вист ца хуьлуш, вист ца хуьлуш, хьоьга йоӀ хьан йоӀийта, хьоьга мила йогӀу олий, воккха паника йоккхуш шен бац цхьаммо. Вай, مع الأسف الشديد, вайн юкъахь даьржина ду-кх и. Вай хьаъа багӀа мегаш дац хӀуманаш. Мегаш общаться бохург ду, вай цхьа дукха. Со вообще вистхуьлуш вац боху аьлла, юхавала, хьераваьлла санна юхавала хьо а ца веза, вистхуьлуш вац бохург ду, ваха а веди, йоӀаца цхьа ара йолу хьал муха деш хилла. Цхьа хи тӀе боьлхий, вистхуьлий, цхьа деш хилла-кх цара хӀума. Ша-ша цхьаъ воцучу меттехь вистхуьлуш лаьтташ ма ца хилий уьш, цхьана подъезд чохь кхечахь, иза мегаш дац. Эцу вахана цуьнан сан хуьлий, цуьнан йиша хуьлийла, цуьнан ненайиша хуьлийла, дайиша хуьлийла, цхьана цхьа цкъа, шозза вахана вист а хилла, хӀара ду, хӀара дац, хӀара дан гӀерташ ву со, хӀара лууш ву со, хӀара нийят дара сан аьлла. Согахь хӀара ду, хӀара дац аьлла вист а хилла, и зало дан йиш йолуш хӀума ду иза. Цхьа чӀогӀа йоккха проблема яйуш дац хӀума. Амма Юха цхьаъ, шозза цхьацца хӀума эцар кхин галдаьлла хӀума а дац. Амма вай дуьйцург хӀун ду, там, массо а хенахь связехь болуш, вовшах телефон етташ дийнахь, буса вовшах летталуш, вистхуьлуш, там, кафеш чохь вовшах бетталуш, и хӀуманаш мегаш дац. И хьарам ду, и хьаъа хӀуъа бахахь, цунах цхьа а беркат хир дац шуна, и леладахь, вайн цхьанна а. Цундела цхьа ла ифрат ва ла тафрит, цхьа дукха тӀех в крайности бросаться ца деш. Цхьанна а вистхир вац аьлча-м хила йиш ю, ца ятам бу. Цхьа нах дӀа а бахийтина, хьан яла мила ву, хӀун ду, мила ду, ца хаьа, просто сурт гина или цхьанхьа гина, кхин цкъа вистхила вац, хӀун ду, мила дац аьлча, тамашийна хила там бу цхьаболу нахана, цхьаболчарна ца хила там бу иза. Ну, мухха делахь шарӀо хьажа аьлла. هلا نظرت إلى, хьажарий хьо цуьнга? فلينظر إلى ما يدعوه إلى نكاحها. Хьожийла иза, и яло ша цунна, шен яло тӀевуьгур верг хӀун ду? Цуьнга хьожийла аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. И герга догӀун шуна юкъахьа безам латта, кхидерг латта. ШарӀан кхаьрга дерг хӀун ду? Вовшах гар ду-кх иза цигахь. Гина а доцуша, хьажар суннат ду. ТӀаккха хьажа-хьажан, вистхила цкъа, шозза, кхузза, цул тӀаьхьа деш долу къамелаш цунах цхьа а пайда бац цунах. Цунах цхьа а пайда бац, зе ду цунах, пайда ца хилар цунах, зе ду цигахь. Муххале а шен цӀерачарна хазахета дезар-кх, например, хьоьгара цхьа, оцу адамашех ахь беш лерам бу-кх, цу йоӀе деха, вешех, цу гергарчу нахах леш лерам бу-кх ахь иза, церан йоӀе царна къайлаха къамелаш ца до-кх ахь. Цунна а сий деш ву хьо, церан цӀерачарна а сий деш ву, нах хӀунда ца кхета те цунах? Шен йоӀе царна волавелла лелаш хилча хазахета те нахана, сом ца хаьа иза. Я шен хаа ца хууш, цу шун хӀуъа дуьйцу, хӀуъа дала йиш йолуш ду, цхьа нийса ца кхета, кхин ца кхета, къамел хӀуъа хила йиш йолуш ма ду, адам хийла ма ду, خلق الإنسان ضعيفا. ХӀунда деш ду фитанаш, хӀунда дуьгуш ду? Хаза цӀена дӀа хӀунда ца доладо и хӀусам, цӀена хӀунда ца юхуш ю? والله تعالى أعلم. ТӀаккха тӀаьххьара кху хаттарна жоп делла. Бакъ дагар дела, дӀадоьлхуш ду вай. День матери, день рождения бохуш цхьа ма делла хатта. И хӀуманаш суна дойуш дац. Суна дойуш дерг хӀун ду? Ас Ӏамийна ши Ӏийд ду-кх вай. Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цара дазина. Марха дош де а ду, Къурбан де а ду. Пятница а, жима Ӏийд ду олу вай. Кхин хууш, Ӏийд суна дац цхьана меттехь хезна, я дешна, вай бусалба динехь бохург ду-кх сан иза. Ай, масане юкъе догӀур ду иза. Юкъе мел даьлла, Ӏийданаш хьо даздан валахь. والله تعالى أعلم. Ши дисний, так. О, неӀ тухуш верг сан боху. Цхьа де дӀаделла вайн. Къен зуда махьрам боцуш Ӏумрат дан баха мегий, мегаш дуй? Махьрам боцуш, لا تحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسافة يوم وليلة إلا مع ذي محرم боху. Хьанал ма дац, эхартах тешаш ялахь, къематдийнах тешаш ялахь и зуда, дей-буьйсий дӀалоцуш болу некъа тӀе араяла йиш ма яц и махьрам воцуш аьлла. Милха зуда ю цигахь лууш ерг? Единственное, оцу юкъера ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунна, хьакъастам хӀун ду, хьаж дан. Тешаме тоба цунна царна ялахь, хьаж дан яха магийна цо иза. Хьаж тӀе даккхар. Яри Ӏумрат фарз, ваджиб ду аьлла, Ӏумрат а ваджиб ду аьлла, мазхӀаб хьаэца, шен фарз, ваджиб даг, хьаж, Ӏумрат тӀе даккха. Мегар ду оцу мазхӀаб тӀе тойжучу. Ну, дукхах болу Ӏеламнах, кхаа имам, кхечара цара ца магадо царна, хьаж дан а, Ӏумрат дан царна метте ца магадо цара. Цундела йоккха хилахь, жима хилахь, йоккха хилча а тем более, цомгуш ю, цуьнга хьажа стаг веза, уллехь стаг веза, кхидерг ду, шадерг ду, ца лахча гӀолехь ду. ХӀун а дан, махьрам царна даха хьовсийша, хӀунда аьлча уллехь махьрам воцуш дукха гӀолехь дан ма ца. Илла бен цхьа а махьрам воцуш йиснехь хӀума цхьа ша ду иза. Амма махьрам болчул, махьрам царна дахча и гӀолехь дерг ду аьлча, Ӏеламнехан къовсам юкъара араваьлча гӀолехь ду хьуна. Магадина цо, хьаж дан бен ма ца магийна цо. والله تعالى أعلم وأحكم. Цхьа дисний? Нет, каждый день День матери боху цхьаммо. Де дукха. ХӀора дийнахь, хӀора дийнахь ненан цхьаъ елча ахь, дукха хир дацара иза. ХӀора дийнахь ахь цунна цхьаъ елча. Цхьа де тӀекхаччалц цунна тӀе Ӏаш ву целый шарахь. Имеет ли муж пользоваться деньгами жены без её согласия? Имеется в виду, жена давала деньги, чтобы не ссориться и не разрушать семью. Не имеет, не имеет. Деньги женщины муж не имеет права пользоваться, إلا عن طيب نفسها. Если она не отдаёт эти деньги, будучи довольной, там, согласной, как сказать. Мегар дац, хьо ву кхаба дезаш верг, хьо зуда кхаба дезаш верг, хьо ву, и яц хьо кхаба везаш верг. Тахана ма дукха ду и хаттар, берийн ахча хьадаьккхиний, зудчуьнгара ахча хьадаьккхиний, ва да ва, хьо ма ву и кхаба дезаш верг. الرجال قوامون على النساء. Боьрша нах бу зудчун урхалла дан тӀехӀиттина. ХӀунда? بما أنفقوا من أموالهم. Шайн даьхни царна, шайн зудчун духку дела, уьш кхобу дела цара. Хьо цара кхабахь, урхалла дӀадолу хьан, хӀе. Хьан урхалла тӀехь ца лаьтта, ахь и кхобуш хилча бен. Цо хьо кхаба волавеллачу хенахь урхалла цунна кара доьду, хьан гӀуллакхаш ледара долу ваша. ТӀаккха муххале а хьо кхобуш вац, цуьнгариг хьан дохуш вац, и муха ду? Вай дӀа жима цхьа, хӀун эр дара, цхьа гӀарчӀел хили вай. Кхаба-м тешна, кхаба ца кхобу, тӀехула цуьнга дерг хьан доккхуш ву хьо. Дита, цунна даьхни, цунна ду. Цхьана агӀора дас делла цунна иза, я деваша делла цунна, я доттагӀчо делла цунна. Цунна даьхни, цунна ду. Хьан дац и, цо ша реза а йолуш, доггара цо и делла хьайбе, хьаэца йиш яц хьан иза. И вогу ду хаьий иза? Реза а йо, хьан даьхча, къематдийнахь жоп дала деза бохург ду хьан иза. والله تعالى أعلم وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.